Matakuikui ana tētahi hapori o Te Tai Tokerau, ko rātou te rohe tuarua o te motu ki te mātakitaki i te kiriata rongonui mō Billy T. James. Nō te pō nei i whakatuwheratia ai tō rātou whare kiriata hou i Kaitaia, e rima hāora mā runga waka i Tāmaki Makaurau. E whai ake nei ko te pūrongo a Roihana Nuri. I tēnei mō Kaitaia. Tuatahi ka tūwhera tā rātou whare pikitia hou. Open! Tuarua, ko te kiriata a Billy T. James te movie o te pō. We've had a had a sell out here tonight which is fabulous for the cinema, for Kaitaia and of course for the movie and for Billy T. Mō te 20 tau, karekau he whare pikitia ki konei ki Kaitaia. Kua waimarie te hapori o konei i te mea ko tā rātou pikitia tuatahi ki roto i tō rātou whare pikitia hou ko te movie. Kei te hīkaka katoa te iwi, kī katoa ngā tūru 110 o te whare pikitia hou nei. If you fellas are looking for trouble, fellas come to the right place. If you fellas are looking for trouble, come and sit on your face. He kotahi hāora me te hawhe i muri mai ka puta te iwi i te whare pikitia. Āe, me kata hoki te tangata. Me pēhea hoki te tangata e rerekē ai? Me kata te tangata ki ēnei, ki ēnei tūmomo āhuatanga. He pai, haramai koutou i te titiro, you know, te mātakitaki tēnā kiriata, he rawe ki te kitea a Billy T. James mō tōna pūkenga. He, he rawe. E maumahara ana tēnei koroua nō Te Rarawa i a William Taitoko i a ia e noho ana ki Kaitaia. I au e tupu ana, ne, e me mahara koe, i arakau te Māori i tino pai ki wētahi o ngā nanei kōrero, ne. Nā, ināianei ko ahua hūmārie, ko mōhio te tangata, oh, mārika, koe tēnei tama, he tēnei tangata, he ka tikatika te ao Māori me te ao Pākehā. He tata ki te haurua miriona tāra i pau ki te hanga i tēnei whare pikitia. Hei tā Lisa, he pūtea katoa i ahu mai ngā pūkoro o te hapori mō te hapori. Kei hea anō e tupu ake, kei Matawaia pea, you know, he tangata ōrite. Hei āpōpō kei ngā whare pikitia katoa te movie. Roihana Nuri, Te Karere.